Ça va bien chez toi? Tranquillos. Oh, le Eh oui, ça kɔrɔ. va. Oui. Eh, attends, je te rappelle. Oh, a kɔrɔ. Eh, petit, I kɔrɔ toge toge toge. C'est comment? Ya sõma. Bien. Hein? Ouh, kɔrɔ. Ouais. Non, mam yãnd yaa mam sũurã fãa tolg n noog mam. Maman yide. Au fait, kɔrɔ, mam pẽgd yam zĩig la ninga quoi. Ah. Yam sagla maam quoi. Tɩ mam bãng tɩ ah, yam saglgã yaa sɩd dɛ. Mosã wã, m ka le kan lalga, nuk ka le yaa nuk kutu, aya yel yoodã fãa saame. Mem rɛgsgã meng maam da rɛgsda fãa saame. Ça, c'est bien. Mosã wã wa kɔrɔ, m lebga commerçant, m lebga commerçant bedre. Hein? Wa wɛ. Voilà. Koda. Kɔrɔ, m koosda teed wa sãn ka kell n ges n tʋʋgem daa kɔa, hal yibeoogã maam gilgda kɔa, yaa sã ned meng ka raad ye. La, be ge ouais. Il ge. Kɔrɔ, yãmb neeme ka da yaa bãmba yaa baya climatisé, yãmb n ne baya bãmba wã yaa reflectorã, yãmb sãn ninga wa yʋngã wotone, yãmb sãn gilgd yʋngã wotone, yãmb sɛɛgã n gilg tɛka fãa wita wotone, yãmb pa ne. En plus yaa a yaa sũudu yãadame. Eh, ato kabila. Õ, yãmb ka rat baya rãmbã. Ayo, m pa Õ, yãmb pa nong baya rãmbã. Kɔrɔ, yãmb neeme soutien rãmb n le be yaa, yãmb ne soutien wã couleur rouge wa, uu, nebã tolg n nonga couleur rouge de. Am ge tolg yaa yam tay menga, yãmb neeme tolg yaa yam tay menga la wotone. Ya yãmb ning vɛsda yaa sãn takda yaa ka tat ye, la yãmb sãn yãk vɛsda wa la yãk fũu la ning n bɩ a tẽngrã wa nan zemsame b me yãmb pa ne kele ɩ kɔrɔ non. La mam pa paga ouais. Nan da yo man boy. Õ, yãmb ka soutien. Ah, yeah, mam pas la soutien. Eh, kɔrɔ yãasi ka sa wɛ. Ah, Ii, kɔrɔ meng tolg n nɛrbda. Non, ça va, ça va, ça va aller. Ka Ça va sa aller. teed n kete. On yaka yam menga. Na Kɔrɔ. ko ça va. Yãmb neeme ka da yaa silip n na yi Dubai n waabo, yãmb ne ka da yaa silip climatisé, yãmb sãn ning ka daane wa tʋʋlgã sẽn waooga wotone, yãmb sãn ning wotone la n ga wa kell n maagda zãnga sãn yaa mun-toogo tɩ mun-toogã waoog wʋsgo, yãmb sãn ning bala kilimame. Donc waoodame sãn waoogẽ, yãmb sãn ning bala tʋʋlgã wata bilfu. Eh. Et puis me yãmb sãn ge tolg yaa yãmb tay wã kɔa. Wuu, kɔrɔ lebga wa Spiderman ne no, kɔrɔ tolg yaa. Fo tem ko yo ay na ko se. Nan dik silip wuri ne ge mam da ken na ge. Fo mam ni sa han yika fara yam ti boy. Pina menga fonda wogor mam yida woto. Fonda wan kan la hasa. Fonda wogor mam yida woto. Impoli la. Fo tem ko ne pagaba. Mam la hana wan dik soutien am la silip ra man na wa ko ne. Hein? Ba yo ya la ken kan la ha. Ni nam na wogo. Fenke. Ba ni na la kan la de. Ken de kal tena rai wa benga. Fo yita yene menga. Dunso meng de impoli la. Fo fonda wogor mam. Fo na kan la ha menga fo wogor mam yida fo wogor mam ha. Fo ka tar moto na ko ken ko ne basan data. Nya. Ge yam ya, au fait ya tõnd meng ka mid n nan dɩk yam modɛl la nin mosẽ wã ye, yam bee sakã pʋgã n sagn nebã boy ligdi, boy ligdi, tɩ nebã yaool n baood ligdã tɩ yam ka tõe n soutien nebã ye hã. Ned n na wa n créer a projet wotone n kẽnd n baood soutien, ka tõe n paam soutien. Yam ka mi tɩ yam sãn daad n sõngda tõndo. Oh. Ra keta taoore fo ka ra ye la wẽnd waoogame na zemsame.